zan khat chu Matthew H Smith chu zan tlai to tak maya hian alo ho a achau em awangin amu hil zui ngal maya chutia amu hil chu a chiampa chuan ron kai hara kongkabula so me chenau pang te reute maya oma angak che ni ron ti a han thau zoka kachau e mai naktu zinga ron kaltir le mai ta che a han tia ma se nu rei lote a chuan a chiampa chu ron let le a me chenau pang chuanin tu na hian a mu ma cha chu kalatum lawani adin mun so a chavak law pheikhok bun tur po nei law atia a thau thwaya kongka fa hon chuan me chenau pang chu alo oma naupang a mu to zong zonga lungai ber alan hial ome puitling tam tak ai po in a hring nuna a hun ton chu a har sa ni ti a hria theya avota arila chama chau mel em mayani heti hian zota ni zana lali swan engpo thil cheber po asiam thathei ti soitu khai ni em ti in ani chuan o ti na changa me cheno pangchuan khata khan ko ve a chuti ni chuan lali swa chu kapa beturi ron shwai ta che atia Matthew chuan ipa chueng tin nge oma a hantia no pangchuan kapa chu zu in lo chuan mi fel takani a mai ro chu tun lai hian na tho tur anei lo wangin na satakin zu ina kanu po soisan na salutuk lali swan miswal ber po akom du abedu iti awangin tuna hanali swa chu lo shwai la kapa ron biak ti ro atita a Matthew chuan na zuita a kong angkal lai chuan me chenau pang chu anunga hoi renga Matthew chuan na zui nge zui lo te en chin ani ani nan vathlen chuan ina mu to zong zonga in seber ani ome avot em maya mi in hnuai ni in athim em boka chwata chuan chir a om veka mutna annei lova chutna annei lawa meilum aina takngial po annei lo anin kil khata chuanin bu bol chop tak chunga chuanin anu chu alo muwa alu chu puani na lo tua ma na ti in alo rum tloka anin chunga ei turom lo wangin khazana khana pasal chuan alo vit hi alo ni a tuna chuan in chunga han chho lok alo ni a aron chukle chuan athil ti chu aron chhunzom a hlau em maya chuti lai tak chuan aron chuka akuta chuan chemte thisen kai hniang chu alakenga amit meng chu thinur na in akhata Matthew chuan a hanbiak chuan rin lo de umai hianin angai tha a athin order chu in beng da yin bom chunga achua thutam ala soipui ma chuan me chenau pang chuanin chongka a thil soi hianin a chan him thei seng chuan kanu hianin thil a shil hnem to lutuk chuwang chuan lali swa kola ka pai chan chhuak ro se atia Matthew chu panen chuan chingchin an chongjai ta a chu atharau ke chemek le nun beidong tan chuan lalpa chu na satakina awa angena khatiang renga pathian hne na thil angen kha alatung lo hial ome lalpa chuan an chongjai na chu ron changa chu pa chu thinlung ke chhia a chongjai pathian hne na ngai dam adila lalpa chuan aron kal tlanga khazana ngei khan lalpa le chandam tu chu atongta chuina chuan beiseina aron omle a chupa chuan na chatak nein na po athok chunzom le theita ani chuin chu hlimna le lom na in alo khata solni alo thlena piang hian Sunday school a chuan afanu chu pathian thu ngai hleturin a shwai ta thin ani sam number somli chang ni boral na Khuarkhurum Ata chirdu ban takata chu mi kai chuak ta boka tin ka ke chu lungpui chunga angata ka ke pen te chu atingheta he thui kumsang khazaria somkwa pathuma thiltheng makle chungchaina chhanna a om chungchang SB Shwa le khabuzia mi ani